reviens, Éternel, jusque à quand? Aie pitié de tes serviteurs. Rassasie-nous chaque matin de ta bonté et nous serons toute notre vie dans la joie et l'allégresse. Réjouis-nous autant de jours que tu nous as humiliés, autant d'années que nous avons vu le malheur. Que ton œuvre se manifeste à tes serviteurs et ta gloire sur leurs enfants. Amen. Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir, le ciel d'azur, les éclairs et le tonnerre, le clair matin ou les ombres du soir. Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir, le ciel d'azur, les éclairs et le tonnerre, le clair matin ou les ombres du soir. De tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu Tout-Puissant, que tu es grand. De tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu Tout-Puissant, que tu es grand. Quand par les bois ou la forêt profonde, chéri, j'entends tous les oiseaux chanter. Quand sur les monts, la source avec son onde, les beaux zéphyrs, son chant doux et léger. De mon être, alors s'élève un chant. Dieu Tout-Puissant, que tu es grand. De tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu Tout-Puissant. Bien-aimés, ce matin, notre texte est tiré du livre de Josué, chapitre 23, verset 14. Josué 23, 14. Là, nous lisons: Je m'en vais maintenant par le chemin commun à toute la terre. Reconnaissez de tout votre cœur et de toute votre âme qu'aucune des bonnes paroles dites à votre sujet par l'Éternel, votre Dieu, n'est restée sans effet. Toutes se sont réalisées pour vous. Aucune n'est restée sans effet. Les promesses de Dieu sont pour nous. Ces promesses infaillibles maintiendront nos cœurs dans une paix parfaite, bien-aimés. Il faut rechercher le bonheur convenablement et en s'adressant à la vraie source. Certains pensent qu'ils le trouveront infailliblement en s'adonnant aux plaisirs coupables ou aux attraits trompeurs du monde. D'autres sacrifient leurs obligations physiques et morales, s'imaginant trouver ainsi le bonheur, et ils perdent à la fois leur corps et leur âme. D'autres encore recherchent le bonheur dans la satisfaction d'un appétit immodéré, et ils considèrent que les plaisirs de la table sont plus désirables que la santé et que la vie. Beaucoup de gens se laissent enchaîner par les passions charnelles et sacrifient leur force physique, leur faculté morale
et intellectuels au service de la débauche. Ils creusent prématurément leur tombe et ils vont au-devant d'un jugement qui les accusera de leur propre meurtre. Le bonheur désirable est celui que l'on trouve dans le sentier de la désobéissance et de la transgression aux lois physiques et morales. La vie du Christ nous indique la véritable source du bonheur et elle nous montre comment y parvenir. Si les hommes désirent être vraiment heureux, ils doivent s'efforcer de se tenir avec joie à leur poste et d'exécuter fidèlement la tâche qui leur incombe en conformant leur cœur et leur vie à ceux du parfait modèle. Bien-aimés, la vie et le bonheur, la santé et la joie des hommes, des femmes et des enfants dépendent de l'obéissance. Cette vertu leur assure le bonheur au cours de cette vie et de la vie à venir. Où pouvons-nous trouver un guide plus infaillible que le seul vrai Dieu? Existe-t-il un chemin plus sûr que celui dans lequel l'Éternel nous conduit? Quand nous suivons le Sauveur, nous ne sommes pas sur une voie glissante et hérissée d'obstacles infranchissables. Je m'en vais maintenant par le chemin commun à toute la terre. Reconnaissez de tout votre cœur et de toute votre âme qu'aucune de bonnes paroles dites à votre sujet par l'Éternel, votre Dieu, n'est restée sans effet. Toutes se sont réalisées pour vous. Aucune n'est restée sans effet. Josué 23, 14. Le chemin de l'obéissance à l'Éternel est le chemin de la vertu, de la santé et du bonheur. Appliquons-nous à prendre de bonnes habitudes en ce qui concerne le manger et le boire. La nourriture que nous absorbons doit contribuer à enrichir notre sang. Respectons les organes délicats de la digestion. Dieu demande que nous ayons de la tempérance en toutes choses afin que nous soyons les facteurs de notre bonne santé. La vie spirituelle est grandement affectée par le traitement que nous imposons à notre estomac. La nourriture et la boisson dosées selon les lois de la santé favorisent les actions vertueuses. Laissons-nous diriger par nos principes et non par notre appétit et notre fantaisie. La fidélité à Dieu est d'une grande importance. Elle a des droits sur tous ceux qui sont engagés au service du Maître. L'Éternel désire que l'esprit et le corps soient conservés dans les meilleures conditions de santé. Que chaque faculté, chaque don soit placé sous le contrôle divin et fortifié par de strictes habitudes de tempérance. La tempérance dans la nourriture, la boisson, le sommeil et le vêtement est un des grands principes de la vie religieuse. La vérité qui réside dans le sanctuaire de l'âme nous guidera pour le traitement du corps. Plus nous observons les lois de la santé, plus clairement nous distinguons les tentations et la façon de leur résister, et plus clairement aussi nous discernons la valeur des choses éternelles. Puisse le Seigneur nous aider à tirer le meilleur parti des occasions et des privilèges qui se présentent à nous, afin que nous remportions chaque jour de nouvelles victoires et que nous pénétrions finalement dans la cité de Dieu comme ceux qui ont triomphé par le sang de l'agneau et par la parole de leur témoignage. Les riches promesses de Dieu sous les yeux, pouvons-nous en douter? Dieu voulant, à demain. Amen. C'est parti. Bénis l'Éternel, mon âme. Bénis l'Éternel, mon âme. Sois émerveillé, sa fidélité ne dépendra pas des circonstances. Bénis l'Éternel, mon âme. Bénis l'Éternel, mon
l'Éternel. Bénis l'Éternel, mon âme. Bénis l'Éternel, mon âme. Sois émerveillé, sa fidélité ne dépendra pas des circonstances. Bénis l'Éternel, mon âme. Bénis l'Éternel, mon âme. Écoute sa voix, il dit que ta voix dépassera toutes les montagnes. Bénis l'Éternel, ô mon âme. Quand tout s'effondre, sombre, je sais que tu es là et que ma porte, si les portes se ferment sur mes pas, je suis en marche sous l'arche de ton amour pour moi. Jésus, tu es roi et j'avance à ta suite. Bénis l'Éternel. Bien-aimés dans la foi, rassurons-nous. Les promesses de Dieu sur les lois de la santé sont pour nous et pour nous ce matin. Intercédons les uns pour les autres. Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé ta gloire pour confondre tes adversaires, pour imposer silence à l'ennemi et au vindicatif. Quand nous contemplons les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui? Et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui. Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu. Tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Et tu as tout mis sous ses pieds. Les brebis comme les bœufs et les animaux des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tous ceux qui parcourent les sentiers des mers. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Nous te présentons nos différentes familles. Nos frères et nos sœurs, protège-les contre toute attaque de quel ordre que ce soit. Accorde-leur la paix, ta grâce. Nous te confions les familles endeuillées. Nous te confions les orphelins, les veuves, les veufs. Visite les malades dans les hôpitaux, comme ceux et celles qui sont dans les maisons, et garde-nous tous. Incline nos cœurs pour une bonne cause, au nom de Christ Jésus. Éternel des armées, nous te prions. Amen. He's got the whole world in his hands. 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 Come on now. He's got the whole world in his hands. He's got the whole He's got the in his hands. He's got the whole hey, in his hands. he's got the whole world in his hands. He's got the wind and the rain in his hand. He's got the wind and the rain in his hands. He's got the wind and the rain in his hands. He's got the whole world in his hands. Yeah, breaks the wind, see the rain come down. He's got the whole. Recevons la bénédiction
inspiré de l'épître de Paul aux Romains, chapitre 15, verset 13. Que le Dieu de l'espérance vous comble de joie et de paix dans la foi, afin que vous débordiez d'espérance par la puissance de l'Esprit Saint. Amen.